Oke guys, RAM-nya udah berhasil kita pesan, udah nyampe nih. Ini dari Mitra Indo 88 ya, ini dari Shopee. Nggak kelihatan. Nah, ini. Oke, untuk ini RAM yang saya copot yang mati ya. Yang mati. Dan ini RAM yang saya gunakan untuk ngetes ini dia, kebalik. DDR3 ya, ini 1 GB, cuma buat tes aja. Dan sekarang kita coba RAM yang baru ini, kita langsung unboxing aja. Ini komplain wajib memberikan video unboxing. Oke, ini kita buat unboxing ya. Oke, ini RAM dari Hynix ya. Kita coba aja langsung. DDR3L. Oke, terpasang dengan baik. Sekarang kita coba nyalakan. Oke, RAM-nya berfungsi ya dan tampil di display. Sekarang kita coba pakai hard disk. Oke. Harddisknya error, harus recovery. Jauhan tuh. Ya, tadi tuh. Oke, bisa masuk ya. Kan dia emang lusin deket. Coba embun kek. Oke, ini udah hidup dan kita lihat di sini. Oke, memorinya udah terbaca ya, dan 4 GB. Ini SODIMM 1600 MHz. Terima kasih untuk Hynix ya, ini produk Hynix.